Hayırlı aqşamlar! Bugün Qırım işğaliniñ 770-nci künü ketmekte. Efirde Zaman soñki yüz bergen adise ve vaqialarnen tanış etmege azırmız. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Meclis yasaq etilüvi ve ekstremistik kibi tanılması boyunca mahkeme toplaşuvı yarın devam etecek. Meclis reis muavini Nariman Celâl bildirgenine köre, toplaşuvğa Qırımnıñ işğalci prokurorı Natalya Poklonskaya kelmedi. Belli ki, aynı o, mahkemede dava açtı. Üçünci taraf olaraq celp etilgen Goskomnatsnı adliyeci taqdim etti. Advokat Cemil Temişev oturışqa Goskomnats yolbaşçısı Zaur Smirnov davet etilmesini talap etti, qadılar ise qarşı çıqtı. Tafsilâtlıca Nariman Celâl telefon vastasınen mahkeme ketişatı aqqında ikâye etti. Как и обещал глава Госkomnatsa на встрече с Сергеем Аксеновым, они в полной мере и даже чрезмерно поддержали административный иск, сказали, что Меджлис это самая экстремистская из экстремистских организаций в Крыму, что ее нужно запретить. Но между тем он начал вообще свою речь с того, что мы, оказывается, неправильно считаем, что крымские татары являются коренным народом, что для этого нет никаких оснований, и международные акты это не подтверждают, мы, естественно, возразили. Самое интересное, что он не уточнил, что это его личная позиция, и мы считаем, что, значит, таким образом он представлял позицию Госкомнатса. Ну, мы, я думаю, основательно опровергли вот подобный подход, но это не помешает как бы суду принять решение. Основные претензии, опять-таки, были вокруг того, что Рефат Чубаров, как председатель Меджлиса, на усмотрение правоохранительных органов совершает некие экстремистские действия, значит, и весь Меджлис совершает экстремистские действия, и, соответственно, нужно его запретить. Вторая группа претензий была к тому, что Меджлис крымско-татарского народа ничего не делает ради крымских татар, а вот Госкомнац и общественные организации, например, Крымберлиги, Муфтият, Крым и так далее, они в поте лица стараются отстаивать и защищать проблемы крымских татар. И по словам представителя Госкомнаца, вот еще чуть-чуть, и все будет сделано, все будет прекрасно, и название вернут, и землю дадут, и деньги выделят, и все хорошо как бы будет. Мы ходатайствовали, в частности, о приобщении еще нескольких документов, которые подтверждают, что Меджлис крымско-татарского народа сформировал на территории трех областей Украины региональные меджлисы, а также в третьих странах и в международных организациях действуют представительства официального меджлиса крымско-татарского народа, что вместе можно считать, ну, с точки зрения действующего в Крыму законодательства, что мы являемся международной структурой. А, соответственно, иск в отношении Меджлиса должен рассматривать Верховный суд Российской Федерации в Москве, а не в Симферополе Верховный суд Республики. Пока этот вопрос остался неразрешенным. Также поступило ходатайство о допуске к судебному процессу представителей местных и региональных меджлисов, так как, на наш взгляд, затрагиваются их интересы и права, и, в отношении, и решение суда в отношении запрета меджлиса коснется и их в частности, что и подтвердил представитель прокуратуры. Но суд в этом отказал. Qırımnıñ işğalci mahkemesi 26 fevral işi boyunca qabaatlanğanlarnıñ şikâyetini qanaatlendirmedi. Advokatlar Ahtem Çiygoz, Ali Asanov ve Mustafa Degermencige aprelniñ 24-ne qadar apiste tutuv qararı çıqarılğanını red etilmesini talap ettiler. Mahkeme ise razı olmadı. Martnıñ 11-nde qabul etilgen qarar kene de küç aldı. Bugün de qabaatlanğanlarnı mahkeme salonına ketirmediler. Olar SİZOdan videokonferentsiya vastasınen celp etildi. Belli ki, yaqalanğanlar, yaqalanğan Meclis reis muavini ve aktivistler endi bir yıldan ziyade SİZOda bulunalar. Olarnı yigirmi, olarnı 2014 senesi fevralniñ 26-sında parlament ögünde ötkerilgen mitingde yüz bergen qalabalıqlarda qabaatlaylar. Ukraina Tış işler nazirligi Nadejda Savçenko yanına konsullarnı keçirmege talap etti. Bunen beraber ukrain ekimleri keçirilmesini çağırdı. Bu aqta Tış işler nazirliginiñ spikeri Maryana Betsa bildirdi. Konsullarnı Savçenko yanına tünevin de qoymadılar. Bu aqta advokat Mark Feygin bildirdi. Tünevin ise Savçenko quru açlıq ilân etti, zorbalıqnen aş berilmesine qarşı çıqtı. O, deral Ukrainağa qaytarılmasını talap ete. Bu aqta o, yazğan mektüplerinde bildire. Ми закликаємо Росію виконувати норми міжнародного права і міжнародні договори, які ратифіковано Росією, а також законодавство Росії, яке передбачає надання консулам можливості відвідання своїх громадян. Ми вважаємо, що це навмисне затягування процесу з боку російської сторони. Ще раз вимагаємо терміново надати доступ, нелімітований доступ українських консулів, а також лікарів, українських лікарів, європейських лікарів до Анастасії Савченко. Qırımda kene de elektrika berüvini bir aftağa sıñırlaycaqlar. Aprel on birinden on yedisine qadar yarımadada elektroenergiyanıñ berilüvi 285 megavatqa qadar eksiltilecek. Bu sanki energokopürniñ üçünci ağınıñ işke tüşürilmesinen bağlıdır. Neticede Qırım sakinleri elektrikasız qala bile. İşğalci akimiyet yaşayış içün müim olğan müessiselerni elektrika energiyadan marum etmemege işandırdı. Işıq esasen qızdıruv müessiselerinde söndürilecek. Sudaqta qırımtatarlarnıñ evlerini yıqmaycaqlar. Alçaq qasabasınıñ ev sakinleri topraq damartalarına iddia etken Pika Krım şirket yolbaşçılığı ile añlaşıp oldı. Ev saipleri doquz buçuq million ruble tazminat tölep, müessiseniñ teşebbüsçileri sırasına kirsetilecekler. Bu malümatnı siyasetşınas Leonora Dülberova tasdıqladı. Mart 23 künü Qırımnıñ işğalci akimiyeti Sudaqtaki Alçaq qasabasında qırımtatarlarnıñ altı mesken evi ve qavehaneni yıqacaq oldı. O zaman şeer memuriyeti ve politsiya binalarnıñ viran etilmesini on künge keçirdi. Bundan soñ sakinlerge 76 million ruble tazminat tölemesi aqqında vesiqanı taqdim etken ediler. Aqyarda çoq daireli evniñ sakinleri teşik ve viran olğan tavan tübünde yaşaylar. Sakinler çoq yıllar devamında kapital tamir işleri ötkerilmesini bekleyler. Aytqanlarına köre, keçken sene tavan tamirlenmesine üç million ruble ayırılğan. Lâkin biraz soñra bina medeniy miras cedveline kirsetilgeni içün tamir işleri keçirilmesi yasaq ettiler. Şimdi ise binanı tamirlemek içün bir çoq muracaatlar yazmaq kerektir. Sakinler bildirgenine köre, yağanaqlardan soñ tavan ve tarihiy körünişten marum qala bileler. Binanıñ bir qaç odasında faaliyet köstergen iş adamları ise yasaqqa baqmadan öz parasına tamir işlerini keçireler. Крыша-то, она в первую очередь должна быть отремонтирована, потому что она защитит наш дом от этих потоков воды на балконы, на лоджии, на фасад, потому что все дырявое, все сгнило. Было внесено множество незаконных конструктивных изменений, в том числе пристройки незаконные к его фасаду. Также вот были внесены изменения владельцами вот нынешнего, ну, да, был раньше, было общество «Ренессанс», сейчас банк. Ну, и это было позволено. Qırımda demir yolu zavallı alda. Aqyarda demir yol naqliyesi zararğa çalışqanı içün tren aydavcılarını işten boşatalar. Eskirgen teplovozlar bozuq demir obasına çevirile. Seferlerniñ sayısı 90 fayızğa eksilgen. Müessisede bildirgenlerine köre, hadimler işke endi aftada eki kere çıqalar. Orta aylıq ise 7000 ruble miqdarında. Müessiseniñ hadimler ögünde aylıq boyunca 1,5 million ruble borcu bar. Yolbaşçılığı işğalci akimiyet yardım etecegine ümüt ete. Şimdilik ise demir yol tehnikası işsiz tura. Qırımda rus nomeralarını alıp yetiştirmegen aydavcılarğa tenbiyelegen protokollar yazıp başladılar. Aydavcılar aprelniñ birine qadar AK ve SN nomeralarını rus nomerasına deñiştirmek kerek edi. Tenbiyelev içün ayırılğan 10 künden soñ aydavcılarnı paranen cezalaycaqlar. Birinci kere 800 rublege qadar para cezasını belgiley bileler, ekinci qaide bozuvı içün 5000 ruble para cezası bekley ya da üç ayğa qadar aydavcılıq vesiqasını tutıp ala bileler. Qırımda Stop Ham gençler areketi Rusiye qanunlarını tanımay. Moskva mahkemesiniñ yasağına baqmadan aktivistler yol areketiniñ qaidelerini bozğanlarnen küreş devam etecekler. Aktsiya iştirakçileri turmağa yasaq olğan yerde qaldırılğan arabalarnı qıdırıp, doğru qaide boyunca yerleştirmege talap eteler. Eger de aydavcı olmasa, araba penceresine "Mne plevать na vseh, parkuyus gde hoçu" nakleykalarını yapıştıralar. Böyle areketler qaide bozğanlarnı pek açuvlandıra. Что касаемо наклеек, клеили. Вот всем отвечаю сейчас. Клеили, клеим и будем клеить. Эти наклейки оставляют большие следы, и довольно нелегко их смывать подручным материалом. Поэтому нужно какой-то, там, не знаю, ну, специальные препараты. Поэтому я считаю, это не нужно делать. Нужно найти другой подход к этому вопросу. Я думаю, что не стоит так делать, конечно же. Но я, в общем, не, не совсем уверена, что это правильно. Хотя, ну, может быть, на, надо поразумнее, конечно, парковаться иногда. Иногда это и правда переходит все какие-то рамки. ATO keçirilgen zonada cenkeverler faal şekilde arbiy areketler keçire. Keçken kün devamında terroristler 60 kere barışıq vaziyetini bozdılar. Öz pozitsiyalarını saqlamaq içün ukrain arbiyleri de qarşı ateş açmağa mecbur oldılar. Гаряче було на Донецькому напрямку. Поблизу Луганського, по наших опорних пунктах, ворог неодноразово вів вогонь з озброєння бойових машин піхоти. З мінометів різного калібру було завдано 11 вогневих ударів біля Авдіївки та по одному районах Невельського, Новгородського, Опитного, Шахти Бутівка та Зайцевого. Для обстрілів в Пісках та Світлодарському групи бойовиків використовували стрілецьку зброю та своїх снайперів. На Маріупольському напрямку бандити проявили активність поблизу Мар'їнки, де по позиціях наших військ шість разів стріляли з гранатометів, кулеметів, зенітних установок та стрілецької зброї. В районах оборони українських підрозділів у Широкіно та Красногорівці вони вели вогонь з мінометів. На Луганщині, по нашим бійцям, в районі Новозванівки бойовики використовували зенітні установки та автоматичні гранатомети. В свою чергу українська армія 10 разів відкривала вогонь у відповідь по незаконним збройним формуванням та продовжує і надалі надійно утримувати свої позиції. Flemenkliler Ukraina ile assotsiatsiyağa yoq dediler. Tünevin Niderlandide Ukraina ve Avropa Şurası arasında assotsiatsiyasınıñ imzalanması boyunca referendum keçti. Tahminiy neticelerge köre saylavcılarnıñ 61 fayızı assotsiatsiyağa qarşı çıqtı, 38-i ise qol tuttı. Umumen referendumda saylavcılarnıñ 32 fayızı iştirak etti. Qaidelerge köre saylavcılarnıñ 30 fayızı iştirak etse yeterli olaraq sayıla. Tam neticeler aprel 12-sinde belli olacaq. Ukraina prezidenti Petr Poroşenko bildirgenine köre, Flemenk referendumı mecburiy degil edi, onıñ içün saylav neticeleri Ukrainanıñ yevrointegratsiyasına tesir etmeycek. Я дякую кожному, хто проголосував за. А це сотні тисяч прихильників України в Голландії. Я дякую всім, хто брав участь в популяризації України в Голландії. А це є і політики, і волонтери, і зірки спорту, культури. Водночас хочу наголосити, що цей референдум, згідно з Конституцією і законодавством Нідерландів, має виключно консультативний характер. Отже, тепер слово за урядом, за парламентом, за політикумом Голландії. Впевнений, що стратегічно ця подія не є перешкодою на шляху України до Європи. Хочу відповідально заявити, що незважаючи на це, Україна продовжить втілювати в життя угоду про асоціацію, забезпечить створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Євросоюзом, оскільки це шлях до модернізації української держави, зміцнення її незалежності. Наголошую, ми не звернемо з шляху євроінтеграції. Україну, як і свободу, не спинити. Ukraina Baş prokuraturası Petr Poroşenkonıñ ofşor işleri boyunca taqiqat keçirmege aqqı yoq. Bu aqta baş prokuror vazifesini eda etken Yuriy Sevruk bildirdi. Onıñ sözlerine köre, prezident yapqan cinayetler boyunca prokuratura taqiqat keçirip olamay. Bunen beraber o, ofşorlarnen küreşüv işinde Baş prokuratura öz rolü aqqında tarif etti. По Конституції є особливий порядок е, перевірки дій президента, який до прокуратури не відноситься. Тому давайте все-таки дотримуватись закону. У нас високопосадова корупція зараз відноситься до компетенції іншого органу. Ми знаємо якого це Національне антикорупційне бюро, яке повинно перевіряти будь-які дії по тим статтям, які відносяться до її компетенції. Якщо у нас е, при перевірці інформації по офшорах будуть виявлені інші склади злочину, то ми теж будемо дивитися, які е, категорії них це відносяться до компетенції поліції або СБУ, можливо, і прокуратури. Moskvanıñ Qızıl meydanında Putinni yaqaladılar. Aktivist Roman Roslovtsev Moskva merkezinde Rusiye prezidentine beñzegen maskada çıqa. O endi altı kere yaqalandı. Öz aktsiyasınen Roslovtsev Rusiyeniñ Cinayet kodeksine kirsetilgen 212 nokta bir maddesinen razı olmağanını köstere. Bu maddege köre akimiyetnen uyğunlaştırılmastan keçirilgen narazılıq aktsiyaları içün insannı beş yılğa qadar azatlıqtan marum ete bileler. Суть акции – это протест против статьи 212.1. Эта статья предусматривает переквалификацию 4 административных правонарушения в уголовное дело. Я считаю, что эта статья абсолютно антиконституционна. По ней, кстати, был осужден ну, относительно недавно, в декабре прошлого года, первый человек, это Ильдар Дадин. Ну, суть моей акции в следующем. Набрать столько административок, сколько было бы достаточно для того, чтобы на меня завели уголовное дело. Последние три акции я провожу с плакатом «Я не боюсь статьи 212.1». До этого у меня уже было три задержания, да, я проводил акции против этой статьи, да. Ну вот последние три акции ведут к тому, что у меня будет четвертая, пятая, шестая административка. Их можно переквалифицировать в уголовное дело. Я считаю, что если это будет сделано, да, власть будет просто выглядеть нелепо, потому что человека посадят за то, что он гулял в центре Москвы в маске Путина и с плакатом. Боюсь, боюсь, но я считаю, что своим долгом выйти протестовать против этой статьи. ATR telekanalına destek kösterüv onlayn auksionında 100 biñden ziyade grivna toplandı. Aktsiyağa em belli, em de adiy insanlar qoşuldı. İnsanlar qıymetli şeylerini satılışqa çıqardılar. Bazı insanlar öz qolunen yapqan şeylerini taqdim ettiler. Auksion neticeleri nevbetteki levhamızda. Bezetüv, resim, namaz içün kilim, urba ve atta çiberekler. Bu ve diger şeylerni insanlar ATRge qol tutmaq içün onlayn auksionda satılışqa çıqardılar. Fleşmob mart 10 künü başlandı. İnsanlar hatıra şeylerniñ fiyatlarını özleri belgilediler. Meclis reisi Refat Çubarov ise öz adlı qalemni satılışqa qoydı. Yırcı Jamala şlâpasını taqdim etti. Это лоты какие-то такие простые и памятные вещи. Но для нас это знаково очень важно. Мы поняли, что украинское общество и вообще общество неравнодушных людей в разных странах, оно готово нам помогать. Спасибо всем, кто, даже не будучи никак вообще причастным к крымско-татарскому телеканалу, почему-то понял, что он может и должен помочь. Jurnalist Roman Tsımbalükniñ aytqanına köre, auksionda ATR telekanalına yardım qolunı uzatmaq içün iştirak etti. O, ukrop yazılışnen şahsiy koftasını taqdim etti. Bu urbanen o, Putinniñ matbuat konferentsiyasında Rusiye Ukrainada açqan cenk aqqında soradı. Думав, по-перше, що виставити, а з іншого боку, з'ясувалося, що нічого в мене такого і немає цікавого. От подумав, що це може бути цікавим. Виставив, починалось торги з 350 гривень. Перший раз 300 доларів запропонував Андрій Бурмакін, він з Улан-Удэ, Російська Федерація. А коли я у нього запитав, куди вам відправляти, а він сказав, типу, насправді мені футболка не потрібна. Я і я, як новий власник, наказую чи повеліваю, як то кажуть, щоб її поставили, щоб я її поставив знову ж таки на другий раз на аукціон. Ну, власне, так і зробив. І купила дівчина з Москви за 303 долари цю толстовку. Але цікаво те, що вона з Москви, але коли ми з нею познайомились, зустрілись, то Тетяна з'ясувала, що вона киянка. От така історія. Aktsiyada Rusiye, Amerika Qoşma Ştatları, Kanadadan insanlar iştirak etti. Auksion aprel 1 künü yekünlendi. Tamam bu künü bir yıl evelsi Qırımnıñ işğalci akimiyeti ATRge litsenziyanı bermeyip, telekanalnı qapattı. ATRni qorçalamaq içün 100 biñden ziyade para toplandı. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi aqşamlar tileyim. ATR ile oluñız. Körüşkence.